Oh, kas. Ano nangyari sa ano ko? Tatalunan na oh. Sige, nandiyan lang yan. Hanapin nyo lang. Kailangan nyo na tirahin. Nandiyan lang yan lahat. Nandiyan lang sila lahat. Ano? Sandaan lang, master. Sandaan lang, master. Sandaan lang. Sandaan lang. Okay, Master. Ako din. Aray! Op. Hawakan nyo, huwag yung papatama sa tao ha. Konting ingat lang, master. Mga master. Oh, shit. Konting ingat lang. Tayo, madadali. Hawakan nyo lang. Madadali na naman. Hindi tayo makatama. No, in my pants. Ingat lang, master ha. Master, ingat lang, master. Sige. Remove. Ingat, be careful ha. Be careful. Here. Yeah. Remove first the fish in the hook. Fish, wala samak batal. Batal lang batal. Hindi magkatalangoy. Malaki kasi master. Ayos yan. Walang kawala oh. Ayos yan. Wait. Remove, use this one. Kanina pa ako naputulan. Hoy. Sige lang. Oh, remove the other one. Sige. Okay. Thank you. Diyan pa sila, hindi ka mga kawala yung mga yun. Diyan pa. Nasa likod banda ata eh. Yan nandiyan sa harapan nyo, sa tagiliran. Nandiyan lang yan. Harapan tagiliran. Yan o, diyan sa may harap ng bangka. Hindi nawawala yan, nandiyan lang yan. Kas. Ayan, nandiyan. Dito, balik. Ulo.